Ciro, bienvenue sur Music Your Life. Alors, la dernière fois, j'avais fait une petite story où je jouais une falsetta por Bulería de Paco de Lucía. Et a priori, ça vous a bien plu parce que j'ai eu plein de messages privés. Donc, ce que je vais faire, c'est que là, je vais te la montrer lentement. Donc, on y va, go pour cette falsetta de Paco de Lucía. Avec le flamenco et notamment la buleria, faut être un peu familier avec les mesures de 12 temps et les accents, donc savoir que c'est le 12e temps, ça part du 12e temps, le 3e temps, 7, 8 et 10. Donc cette falsetta, elle part sur le 12e temps et elle s'arrête sur le 10e temps. Donc on peut la découper en deux parties, donc la première partie. Et ensuite, on a trois petites notes en anacrouse avant de tomber encore sur le 12e temps pour la deuxième partie. Et là, ensuite, on retombe sur le La 7 altéré, bémol 9, où on fait un triplet rasgueo. Donc voilà pour cette falsetta de Paco de Lucía, por Bulería. Là, je l'ai joué à vide. Quand tu l'écouteras, il y a peu de chances pour qu'il la joue à vide. La plupart du temps, il joue avec un capot, souvent capot 2 ou capot 3. Et il la joue dans plusieurs Bulerías. Je crois que la première fois que l'on a entendu, c'est dans les années 70, 76 peut-être, que ce soit dans ses Bulerías instru ou même lorsqu'il accompagne Camarón, on entend ce type de falsetta. Quant à moi, je te dis à très très vite sur Music Your Life. Ciao!